Kwanya konywoma? Yaya. Inki? Nanya goikera. Obwate iga enyaroka ebwate emiaka emerongo etato, obwate omwana, otanyara. Inki ntanyarire konya nkorigia oyobwate babere gose oyomo, omanyete nabo okonyora oyotabwati, omanyete abatabwati mbari gochia bamenya. Inche bono rende nainche noyo kwanyorire, na inche nindigetie omonto tokobwaterana ase obogima obo, aye goika teri konyarekana. Aye richuma riria omanyete korusia abanto eraini? You may now kiss your wife. Hapo sasa. Very good. Karuga, karuga. Ekeiririata. Tosikane ekebanda. Nkoroku Bishop. Bwata esimi. Hello Getembe. Bishop. Mbiyore. Yande kabisa. Bori okoiraneria aye ngokobori. Eh, nkang'ai eh, constituency ki? Ende South Mugirango. South Mugirango maate ngasike ogokora. Mbate agatuka gake igo, alafu nimbwate nenyomba yane tari sa igo omanyete abande bagochia batwara esaiga. Nkwanya konyuoma lakini obwate enyomba yao. Enyomba yane ng'agachete namaboko ane. Barenge more mino. Intwe tore abamura batato, abaiseke babere. Banyuomire aba bande gose konyuoma? Ee, inche inde oyo o kabere, omomura omonene nanyuomete nare nefamiri. Naye bado okirete? Ee, alafu noyo okombwatia nere nare ne abana babere. Ee. Bono nainche bono inche nabo nkonya goichaya-chaya. Ekero kwenda echiiro gose gose supermarket koreta binto aye nkwanya korora onde iga gose bono Nyasae nabo abangete ng'a oetere ase omoroberio okorokwa ng'a ekuurerane. Emeroberio ya Nyasae mboro tokonyara koyetanga. Okay, nimbwate iga enyaroka ebwate emiaka emerongo etato, obwate omwana otanyara. Inki ntanyarire konya nkorigia oyobwate babere gose oyomo, omanyete nabo okonyora oyotabwati, omanyete abatabwati mbari gochia bamenya. Nkoria ore yarare. Yaya, yarare nanya koria, naende nanya goteema. Esigino yaito y'eredio naki eigwekanete abwo ritang'ani? Esigino mbuya ere eye TV televisheni. Okay. Nero nkonya korigereria iga nkonya kogusausa rende ebinto biane bike bike. Bono tegerera ngotwakere nyaroka ere iga tobasa kobutorera esimi unless gotagete koenderera koba ebachelor. Aya bono ninche naganyire. Bwegerere sana mapema Abanto ba South Mugirango by the way bangoki sana they are good fan good fans of me basani bane sana torakire nyaroke toraigwe story toraragenda enyangi tai by the way enyangi bono ebeterereti iga bono inche rende tokobwatania enyangi rioka naye ba Yeso Yes, gakwete Bishop. alo biyore Bwairire buya. bwairire naki ense ere abwo Inse nentoereru mono yakanyekire. Okay, Nyasae nomuya eh, na Yeso nakwete amatanga tore. Ee. Eh, korende bono goika tobwatane enyangi inchera ende teiyo. Eh, eh, ntete gosaba okwabera ekiagera richamba ase inde riatopima amahewa iga iga. Mhm. Ekagera natome enamba yao gochia ase richambasi eri nabo nkorika richambasi ekiagera anatupima upepo. Mhm. Agotupima ebusa gose naki eng'ana omobe. Mhm. So I want to apologize on behalf of amashabiki onsi. Aha. Nimbwate iga richuma korwa all the from South Mugirango. Aha. Richuma eri rigoteba ndibwate egari eh, ndibwate aka wholesale kaye gake igo aganya goteberera iga. Aha. Lakini bono agocha osieka ekero atete gochi koriga go- gosuki nonya engoko, goigorera nonya engoko ogosieka egiosiki ekiaye atagete omonto nere oko bakonya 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 gosungumusa rende naye noroche. Nindoche ensemo eyio. Bono noare ase eraini iga, aye richuma riria, richuma riria South Mugirango. Ee. Mbuya, gwaitaba ng'a oo ngotoberete ororo onsi aye bwana. Abakungu baitaba aye, aye oitabe okieke. Ee. Tosikane ekebanda bwana. Aye risase engiya eria embeo, egento agokora ti akuna komanyana marieta, risase ribwate, eh, risase rikaratanga ase emiaka yao na status. 27. Eh? 27. Abwate 27, omwa- omwana obwate naki ong'a- ang'ana baba naende mwana ki? Enyaroka abwate 11 years. Enyaroka ebwate emyemi aye richuma riri Oh, ntarachi gokwa ribaga obeke omwana ebox otakubali enyaroka ebwate emiaka kumi na moja inki kiabo ase inche nkorigia? beka omwana enyaroka eyio ebox mobeke ebox intwe mbategereri. Komanyana Aye komanyana baba. marieta nkoiyo, na sein sobe ase akorwa nkoiyo, ka manya ekanisa, manya mobeke box, me- beka amang'ana buya buya hero hero, ruta omwana ebox. Eh. Beka ase esuti. Aye aye baba, Mm. mbuya ore? Mbuyande. Inche mbuyande. Mm. Bono nkagenda obopasa baka inarete gointroduce lakini rende bono ase eng'encho toekwende ntokonya gointroducia. Mm. Ee bono egento ekenene nkeri ng'aki Mm. nagwanchire nonya tindakorora Mm. ekero ndakorore ning'enderere kogwancha mono gose nindeduce kogwancha bono abwo ebinto ebi bigocha kabere. Aye. Mm. Lakini ase bono iga nagwanchire. Ere 50-50. Mm. Ee bono buna kwaigure ase embeo Eh. nkorigia inde omo ndete omonto okomenya tindeti oria ogocha na kogenda. Ah. Ndete oyore serious ogocha komenya. Ah. Nimbwate enyomba ning'agachete enyomba yane tari saiga ng'agachire na moibori. Ah. Na omonto onde stable togoteba omonto onde stable na omonto ong'eichenete ebinto biane. Mm. Bono igo nkorigia omonto orache abe emanager. Mm. Biasara ebi Emiaka nsarasini na ine mbwate. biasara ebi nebinene Mm. bikorigererwa emanager. Nanya goteema Mm. koreta. Mm. Ekero nkonya korwa eria etibi iga nabo nyigwete bishop akonya gokwana korwa ewiki eria, Mm. na ewiki eye bono rero nateba ng'a igo ngokunia esemesi yane ye ye Nyasaye nabo agokuna bishop onyore ng'a otang'ane goika ere ase esemesi yane. Mm. Buna Nyasaye amokune igo onyeikera buna ang'akeire. Mm. Nyarokerete. Nonche nimbwate amang'ana amange na omonto onde simbo. Mm. Ekanisa nkogenda neya Jumapili. Eyio gotumba-tumba gose Catholic? Ee, neye ya PAG. Oh, PAG niyo egotumba-tumba. Ehe. Ere Calvary. Okay. Nachete naende ning'eire ekerogo oro, ngofundisa ninche omorai. Okoraa otabwati mokungu kanisa okay. Karatigera bwana igo. Ee, lakini naki oyo nere togotobatoboki bwango bwango iga. Umeongea mengi bwana tigerera enyaroka nero yegerere. Gose mbwe box ime babore. Bono naye ntamanye. Eh, na inche bono rende na inche noyo kwanyorire. Eh. Na inche nindigetie omonto tokobwaterana ase obogima obo. Eh. Tokae goika tori konyarekana. Eh. Korwa oro na inche nomoshiriki inde bw'ekanisa ya Pentekosta. Eh. Omoshiriki bw'ekanisa eyio. Mm. Aye nomorai atogi Nasaba na- atogi baba. Eh, nabo tokonya kobwaterana lakini rende egento nake mono eri tora tota- tora totaraikerana koba buna tobwenerete koba togenda ekanisa buna abanto rende tore efamiri eyemo. Ekero okonya kwenda aye bweka teri korokana buya richengire engiya. Ah. Bono inche nabo ntamaneti intwe ense eye ya seita, Mm. ng'ende nchie korosia egesaku kiane gochia ase nkoenda korosia gose. Mm. Eh, Oboria ase nini? boria. Kwanya gochia ande gose mbono? Aye, ayio Na- monya monya gokwana chini ya maji. Nachiete lakini bigasareka. Gose totaeti oyo, Oh. gose gose totaeti oyo ochiete ande. Tokoe fresh iga itokorusia. Eh, nabo ekonyarekana ochiete bigasinya. Eh, bono naye naye bono bono aye marekebiso. Aye bono tiga ache tomenye. Tari agocha ogocha kogenda komuoria aye ta. Eh, naki oroche by the way aye nyarokeria. Mm. Eh, ebinto ebi nabikorire ng'ana amang'ana aya nayakorire gose egepindi eke nayakorire emiaka emenge for the last uh, uh, 9 years, 8 years. Emiaka nane nakorire egepindi eke. Ah. Nabeire confused ng'a omochama oyo iga na mbuya agokwana naende ekeene agokwana. Nabeire confused bo. Mm. Naende immediately eh, naye ngotomere enamba yaye bono. Bono bono kinaumana. Mm. Mm. Omochando toiyo. Alafu aye chameri muno muno munago munagwakera iga okobutora omotebie tiga ngwakere obeke credit alafu subscribe. Ekero echisikero buna ekenge bishop. Obekerere amagoro emesa igoro. Ee. Mochonge emistari omanye amarieta aye. Omanye sobo. Omanye esaisi yaye, omanye gose nabwate enyenya gose tabwati, gose are ong'ang'o gose tari ong'ang'o. Alafu mengine mengine toge. Karatiga, more tayari ase enyangi aye risase riri? Ee. Very good. Aye richuma riri nore tayari ase enyangi? Ninde tayari kabisa. Gento kwangoki ngwa tori koria arare ekiagera enyaroka muna omwana oyio ogocha kumi na moja enyama bono nabo akonyara konyeikera Suka suka gocha teba inche richuma riri teba inche richuma Inche richuma. Nagwanchire nkoira aye risase. Nagwanchire nkoira aye risase. Obe omong'ina one bw'enyangi. Obe omong'ina one bw'enyangi. Ningwanche na kogosika. Ningwanche na kogosika. Aye nomwana oo. Aye nomwana oo. Na abanto baino bonsi. Na abanto baino bonsi. Goika Nyasae atorusie korwa ase oboiko bw'ense. Goika Nyasae atorusie ase oboiko bw'ense. Motumbe ebete. Ebete nere eyio. Bono obegete eretio gose etibi yao ni tata. Beka nkong'ata ore amario amari onye kore kore ase etibi yao noroche ebinto mbegete amato. Bono nkoigwa amariogi ayio agocha igaa. Akong'ata amato Yaya, em- mama ominto Florence tari gotaka iga. Yaya, akambura gachakire gotwa. Ekwamenta eriogi sawa. Bono kora iga enyaroka erisuka gocha. Teba inche risase. Inche risase. Nagwanchire nkoira aye richuma. Nagwanchire nkoira aye richuma. Omogaka one bw'enyangi. Omogaka one bw'enyangi. Ningwanche na kogosika. Ningwanche na kogosika. Ninkoroserie endagera egwansa. Ninkoroserie endagera egwansa. Ningosiberie chianga chiao. Ningosiberie chianga chiao. Keroka amabuko lasima. Keroka amabuko lasima. Goika Nyasae atorusie korwa ase oboiko bw'ense. Goika Nyasae atorusie ase oboiko bw'ense. Motumbe ebeta baba, abe people. Koba kia nyakoba. Amasharti ane nayamenyeroka erio ntegerere. Onde bwensi okogenda na isiko y'amasharti ane ekero anyorire obokong'u tombwati bina. Egento egetang'ani tata okomotomera efea tori komo, agontomera nainche tori komo. Baba togenda. Igo mokoumberana ase Arabu, onye mbosongo, onye nsuneka, onye nyamira, noo mokoumerana monywe esoda momanyanere ororo morigereranio na korona bado teraera moragende mwa tagitari mopime. Namba ya kabere, onye kore serious nomosubati oyo, Igo okoimoka tata omotebie omochike ekero mwaroranire nere mwaigwananire mogenderete gotebani chisimi I love you, hello baby, mwa mwa ochi ochike ogende mpaka sobo iga obogorie ebichama bibere bitato iga motaratare gochia sobo. Mbura tayari nomobegete ebox. Ogende se ogende sobo oumerane na abaibori baye na abamwabo mogokora koegwa nonya na esuguma iga moring'ende. Alafu otebe rende aya mboere omonto mboere emesigo yane ogende gochia osoke na abanto bao. Gose koragende oro ogende iga motebi naki buna nakwana iga mbwati gocha ntaraika para. Otiri Ngosaba naende rituko erio, Eh. nkobeke togende obokong'u. Very good. Ng'ori okoransonera bono esuti bono monto ki ori Oh, eh, mo eteire enkongo kabisa em- eh, eng'aka entomere SMS ng'a namaete gosona esuti omongono ya omongono yakane. Tinkogenda banyangi. Kila siku. Enetwork ye risase ria yaba bobe. Risase riria. Yes. Eh, bono eh, ko, sauti mogirango omanyete mbaga mba mbanareti eh, rigena ribekire omosori. So tobasa kogenda ochie gokaranga rigena obeke omosori baba. Tosikane abwo. Alafu rirabwani. Rirabwani baba. Sauti mogirango bakoriri buna riaruri buna riaruri iko igo. Ndiri kobekwa getunguo. Please. Okoberi igo omoe. Alafu sauti mogirango. Endagera niga full time. Igo oragere mono, ekiagera torochire nde korwa South Mugirango mpaka Mabuko rogoro na beka batamba ake. Nyasaye tiga abaseseni entagete aye richuma riria omanyete korusia abanto eraini. Ng'aki? Omanyete gesongo? Nabo ngokeigwa. Ogokeigwa. You may now kiss your wife. Hapo sasa. Aye Nyarokeri, you might kiss your husband. Nkikara bono, mwabere people. Ah. Torusie line. Very good. Karuga, karuga, karuga. Elisa elichuma lili beka, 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 beka credit. Aye tata koratenga. Koratengera. Omong'ina koratenga. Omonyanyangi arore. Ekeiririata. Seito omonyagatanyi soma mama ominto Florence buna aria ekero bakoiririata bagokurirana. Allo Getembe FM, Getembe Television.